Lihat yang naik lagi itu. Lihat yang naik tuh. Ih, kotor ih. Alah, si Abah pura-pura jauh, si Abah pura-pura jauh biar nggak disuruh. Hah? Ayo. Lari lagi ya? Oh, mau lihat itu. Wah, ngoseh. Bunda, kenapa kenapa ayah nggak bisa nanjak? Kan bannya tuh udah diganti. Ayo bilangnya dia atasnya enggak ada yang Kemana peti? Ya, botolan. Oh, berhasil. Kemana? Apa? Kata sesuai urutan. Kata sesuai urutan. Ayo. Aduh, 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 aduh. Tapi enggak apa-apa. Saya sih lebih menghargai emak saya daripada yang enggak berangkat sama sekali. Bisa ya. Aduh, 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 pengen dibuang ke sana gimana coba? Terus gantung terus. Up. Ya, ada. Biar kelihatan kayak yang punyanya.
Bensinnya habis. Wes. Mantap. Mantap ya. Mama kasih dia Tongkongnya mana? Di dalam. Belakang. Iya, itu di sana. Enggak duduk. Enggak duduk di luar. Oh, di luar. Ya. Ya. Ayah, taruh di atas. Kalau nggak nurunin sendiri ditinggal. Dah, beneran he ditur. Ayo 1558. Ayo. Apa Neng? Terus kanan dikit. Ya. Ayo berikutnya. Ayo. Jalan-jalan. Ayo. Kenapa, Dek? Gak apa-apa, nyalip gak apa-apa. Kenapa? Nyalip gak apa-apa. Itu bayi papa. Papa. Itu papa. Ikut yuk. Ikut mama. Mama. Dede buat apa sih? Bagus. Pemberani itu mah. Iya nanti itu deh. Nanti ikut ya? Aduh. Gampil banget ya. Nggak usah digas. Nggak usah digas dan naik. Lamun jarung cukur panasnya kayak di wong di wayu. Panasnya kayak wong di wayu.